Oye, pequeña, ¿por qué lloras? ¡Alguien vino! ¡Estoy salvada! ¡Ay! Eres una niña humana, ¿verdad? Si me toca un humano, desapareceré. Yo soy un ser de este bosque. Si me toca un humano, se acabó. Lo siento mucho. Toma, pequeña. Agarra ese lado. Te ayudaré a salir del bosque. Esto parece una cita. Seguí yendo al bosque día con día. ¡Vamos, vamos! Cuando escriba tu nombre en la arena blanca, Gracias. con fondo azul, cuando mire el cielo en la forma clara, Incluso las cosas más pequeñas parezcas tú, me entusiasmaban por completo. mire el pasado, sabrás que no No pasará nada si tomo la máscara, ¿no? yo te llevo de ¡Lo siento! hasta la raíz. Oye, Que Jim, crezcas, vas a estar aquí. pase lo que pase. Aunque yo me oculte Nunca. tras la montaña, yo encuentro No me un toques campo nunca, lleno ¿vale? de calle. No habrá manera, mi ¿Vale? rayo de luna, que tú te vayas. ¡Allá vamos! Podremos pasar tiempo juntos. Siempre. Jotaro, yo cuidaré de ti. Si dices eso, voy a querer abrazarte. Eso que cada Me harías muy feliz. Jotaro, caminar y cada átate esto a la muñeca. Así no te perderás. Esto parece una cita. de no saber Es que es una cita. parte de ese tejido que ando cargando bajo la piel. Así te protejo. Aquí sigues dentro. Yo te llevo No quiero esperar al verano. hasta la raíz. Cuando estamos alejados, quiero ir contigo aunque tenga que atravesar cualquier multitud. Aunque yo me oculte tras la montaña y encuentro un campo lleno de calle, no habrá manera ni rayo de luna que tú te vayas. Esa máscara te la regalo. Que tú te vayas. Cuidado. Yo te llevo dentro. Tengan cuidado. Y por más que crezca, vas a estar aquí. Aunque yo me oculte ¿Era un niño humano? tras la montaña y encuentro un campo lleno de calle, no habrá Ven aquí, Jotaro. rayo de luna que tú Ahora ya puedo abrazarte.